Kuv uas qhia rau neb xyoo ntawd, thaum ntawd ces los mus poob kiag rau xyoo 73 na. Thaum ntawd ces tab tom yog xyoo uas yuav nyeem, tab sis ua ntej yuav nyeem na mas lawv Nyab Laj mas lawv tua heev na. Mas nim no kev ua tsov ua rog yog tsis dab tsi los yog koj kawm lawm ces nim no yog yus kawm tas na, kev kawm tub rog thiab kawm ua nais maum tub rog no, koj mus kawm tas ces yus muaj lub siab hlub yus lub teb lub chaw, yus muaj lub siab los mus txhawb tej nom tej tswv, los mus tiv thaiv laj mej pej xeem no na. Ces thaum no yus muaj lub siab zoo li no los rau qhov yus kawm tag ces yus paub ces yus yeej nim no tiv thaiv lub teb lub chaw tiag tiag, tiv thaiv laj mej pej xeem tiag tiag, pab tej nom tej tswv tiag tiag tuag los tsum. Ces peb mus ua rog rau sab Npab Nas, mus rau sab nraum uas Mws Pum Mws Pas ces rau saum roob, roob Phu Leb es yuav ntxees rau sab nraum Mws Phab na, es mus rau sab Phoo Xab Vam ntawd, ces Nyab Laj tua heev na. Nyab Laj tua heev, muaj ib hmo ces nim no yog Koom Nras Vam Xeeb txhob los tsev es tus Loos Kaus Phas no kuv thawj uas nroos tas na, nws txhob tuaj mas kuv ntseeg tau hais tias zaum ntawd peb tuag tas. Peb nyob cov nkiav tsua na, hmo ntawd tab tom hnub ntawd ces Captain Nroos Tas tus Loos Kaus Phas no nws tuaj ces Koom Nras Vam Xeeb mus tsev os, ces Nroos Tas tuaj txog nws tuaj ntsia ces nws tias, peb tsis nyob qhov no na, peb mus lawm phab puag tod no ces peb txawm mus rau ib sab niag phab roob sab tod ces muaj qhov tsua tod thiab peb txawm mus sab tod. Ces thaum ntawd ces kuv nco yog Koom Nras Ham Nruas nws coj ib koom phas thiab ces peb ob koom phas no los mus ua ke os. Ces peb mus txog tod tsaus ntuj zuag xwb, tsaus ntuj zuag xwb ces ib lub mos txwv, koj tias yog 100, yog qab los yog 106 dab tsi no, ploj noog puag nraud ces hnov lub mos txwv quaj quaj tuaj nrov pag rau puag tim roob. Ces lub thib ob ces poob kiag rau nram peb nram hav. Lub thib peb thib plaub no ces cov phom loj phom me ces lawv tua peb qhov chaw nyob tod thiab tag nrho phab roob ntawd na. Tsis paub hais cas lawv cov nyob sab tim uas roob Phu Ua no Npab Nas saud lawv ntsia tuaj na, npaum nkaus cog nplej. Lawv cov nyob tid ces lawv hais tias peb ces tuag tag nrho, lawv yeej paub tias peb nyob qhov twg. Tab sis ntuj yeej pab Koom Nras Vam Xeeb los ces Captain Nroos Tas tuaj ces nws yog tus cawm seej no nws coj peb mus ces peb thiaj li tsis tuag, nws coj peb mus khiav nkaus rau sab tod. Mos txwv mas pib pib poob phom loj phom me kaum ob cuv xya na. Thaum no yus me nyuam tub hluas peb, nim no yus nyob li no, mos txwv 12 cuv xya cov yog cov mos txwv uas nim no tua li tua phom, tab sis mas cov mos txwv loj loj na, tsaus ntuj mas koj ntsia mos txwv mas lub liab lub ntsuab mus pem mus nram qab yus. Thaum no yus me nyuam tub hluas ces tsis muaj tsis paub nkaus cas ces muab taub hau ntxig hauv qhov zeb tsuav kom txhob raug yus lub taub hau na. No tsis tau ces peb sawv daws tib tsoog khiav mus rau lub qhov tsua. Ces sawv daws tias, ub, hauv no tsis tau, ntsis Nyab Laj tuaj thiab ces thiab mos txwv tuaj nkag hauv no sawv daws tuag tas ces nim no cov mos txwv 12 cuv xya ntawd tuaj, qhov ib nyuag lub roob ib nyuag nplees zog na ces cov mos txwv loj tuaj tsis raug qhov ntawd tab sis raug pheev uas peb nyob tod na, peb ib txwm nyob sab tod, sab tod mas ntsoog tas. Ces peb cia khiav tawm qhov tsua ces peb thiaj khiav phab niag ntawd los. Ces thaum ntawd phom loj phom me ntsiag tas ces peb khiav, peb khiav qab los mus rau nram Mws Pum Mws Pas ces peb thiaj li los rau sab tim roob Phu Ua ces